Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja MCN or mazé Legal Aid Network or founder, dec bidec insani hókor ain kanunor babote wokil óiye de U Aung Thu tozkera goijjé de inor babote zanai diya zaibo. Aijja International Court of Justice, ICJ mazé Daw Aung San Suu Kyi ye difa gorí boyan diyé de ere hás gorí tarikor edahottí sai hoiyé. Zere Briticor woktottí cúru gorí azadi faiyé de yáfan azadir age 1942 koumi fozzat de Musolman ókkole nizor elakat alok hókumot saiyé de yían ekkán. Arekkán ARSA ye 30cán fáragor ek woktot maijjé de yían hoiyé. Asolot nosá foittó de yían saiyé, nogoron sa de yían ARSA ye goijjé de etolla Bormar hókumot de military ye karwai goijjé de yían sóiyi óiye hoi difa gorí hoiyé. Yían óiye de foillagan. Dusára óiye de clearance operation elaka saf karwai goijjé toi ARSA re saf goijjé hoi. Foggúrere Bormar Communist Party accíl de yá karwai goijjíl de endilla gorí karwai goijjé buli hoiyé. Ziyán siyasot loi sailé bicí bura óiye. ARSA de Bormar Communist Party bicí forok. Fiyáille fiyá hode sair hára karwai goijjé de military harkot ín jaiz óiye buli hoito saiyé de endilla no onsa. Arekkán helicopter loi hamla goijjé de yá ARSA de elakar awam forok gorí nofari maijjé hoi ekrar goijjé. Zin hókumote hoi fare hoilé kanuni karwai gora foittó de. Decor bútorer fozzat ar larái óile military nicánore aham raki larái gora fore, decor awamore nicána banai nofare ar súiyo nofare. Endilla awamor nuksan óiye yíanot maijjé de ítarare seza diya foittó, kanuni karwai gora foittó, endilla goijjé de nái. Arekkán decor ractiri takot de hifazotir babote hotá hoiyé. Ractiri takot de hifazot awamor uore buniyad raká fore de yíanor zikir no gore. Siyasotor mazé asol aham óiye de awam, dusára siyasot, toi baade hókumot aiyé, toi sair nomborot dec bidecor taallukat aiyé de. Etolla awamor hifazot, awamor zindigi foilla towajjo de de yíanor hotá no ho. Arekkán hókumote zimma asé de ítarare karwai gore buli hoiyé. Misal hísafe Andangot mamela óiye de yíanor babote hotá hoiyé. Andangor mamelat military adikari tin zon edde lockor hodunore 10 bosór dóre doro ham loi ziyolot seza diyé, ítarare military apil loi 10 maicot nelai diyé. Yían kella óiye de yían hoi no za. Arekkán Daw Aung San Suu Kyi court martial hoiyéne estemal goijjé, buniyadi ain kanun mozin estemal goijjé, lekin buniyadi ain kanunot lekí de military adalotore court martial hoi no, military tribunal buli hoó de. Court martial hoó de militaryr mazé military ye hosúri goillé court martial loi karwai gore de. Awam loi hono taaluk nái. Dec bidecor ain kanun mozin awamor uore hosúri goillé awami adalotot karwai gora fore de, court martialot no. Yíanor mazé military adalotore difa gorí hotá hoiyé endilla óiye. Arekkán hoiyé, óiye de mamelare decot karwai goillé baár dece dokol di nofare, ziyán dec ekkáne arekkán decore genocide or mukaddima loi goijjé de yían loi hono taaluk nái. Rome Statute International Criminal Court, ICC r article nombor 1 ot asé de, decor bútore karwai goillé baár dec ókkolottí dokol di nofare. ICC edde ICJ forok de yíanore adalot diyanor mazé golot gorí hoiyé fán óiye, Genocide Convention ot yían nái. Arekkán óiye de decor armotta milzulor babote yían loi Genocide Convention loi hono taaluk nái. Daw Aung San Suu Kyi ye decor armotta milzulor babote hotá hoiyé, ziyán Genocide Convention loi hono taaluk asé de no. Yían óiye de siyasot, decor mazé koumi ittehad ók, democracy gorát ók, federal gorók, yían ICJ loi hono taaluk uddá nái. Arekkán ain kanun insafor bolbola aníballa goijjé buli hoiyé, yían Genocide Convention ot asé, hosúri goillé seza diya foribó. Ehón to seza no di ain kanun insafor bolbola goijjé hoilé húnte gom lage de ain kanun mozin borabor no. Bormar edahottí difa goríbolla wokil dóijje de William Schabas e asól genocide ore moksod loi goijjé de yíanor sabut nái, endilla ói no fare buli hoi difa goijjé. Duniyar mazé oinno zaga ókkolot óiye de inor wakiya ókkolore misal di genocide intent hoóde moksód loi genocide goijjé hoóde yíanor maánire saf goijjé. Gelle 10 tarikot Gambiyattí genocide intentor babote hoiyé dé ere fakka gorí hoiyé, Bormar hókumote koumi nafroti musolsol gorí giyé, musolman ókkole fuain bicí jonom de dé étolla age zai fura decót bolbola ói zaibou goi hoi uskai diyé. Immigration ot meriye gilile koum hótom no, maincé gilile manúic hótom ó hoi signboard lagai di raikké. Facebook or mazé yó endilla nafroti hotá ókkol musolsol tuli giyé. Hókumote niyala de hóbori habos ókkolot endilla moksód loi zahér goijjé dé bicí asé. Ar matta Rohingya hoóde iín kuñir solot dilla sam hala manúic, honó dorja nái dé manúic ókkol endilla gorí nafroti bori zagói fán uskai diya accíl. Hítillaiye Ju ókkolore goijjé dé endilla gorá foribó hoi musolsol hoóat accíl. Ar elaka saf goijjé dé yá oinno koum ókkolor gór duar ókkolore súiye dé udda nái. Rohingya ókkol táke dé fara ókkolore sai suti tobá goijjé fura diyé. Iín sailé genocide intent hoóde yíanore Gambiyaye boyan saf saf gorí goijjé. Dunó dahátti boyan tuillé adalote hondilla faisala goríbo dé yíanor intezar gorá foribó dé. Ar Bosniyar babote misal diyé dé ere musolman ókkolore nicana banai goijjé dé yían kourte genocide karar diyé, lekin wokil sáfe íbattí lagedde iín hoiyé. Croatia mazé 12,000 manúic moijjé dé iín genocide no bone buli hoi misal diyé. Rohingya ókkol genocide bone dé eddur no more buli hoito saiyé. Genocide hoóde íba hodún manúic more dé yíanor uore buniyad no raké. Genocide Rwanda mazé óiye zere 1 miliyon hañsé-hañsé manúic moijjé. Ar ekkán Srebrenica mazé 8,300 manúic moijjé dé ere genocide karar diyé. Hodún manúic moille tó genocide bone dé endilla no answer. Genocide Convention razira botor ain 6 edde 8re Bormaye reserve gorí raikké, dostokot no goré, baki uno dostokot goijjé, lekin ekottí fañswán zehón dostokot goijjé ere asé dé Bormattí genocide or karwai furafuri zimma asé yíano wokil sáfe no hoó. Ain ek mozin larái ók no ók difa goríbar seza dibar decottí zimma asé. Dui edde tin, genocide or alamot edde hósla di modot gorár hotá asé. Ain sairot hosúri goijjé dé ítarare seza diya foribó. Fañsor mazé Genocide Convention háwala di decót ain kanun banai amolot ana foribó. Iínor babote yó Bormar torfottí wokile honó ekkán zikir no goré. Bekkún sai tadarot gorí baade 12 tarikot dunó torfore mouka dit fare hoi Legal Aid Network founder dec bidec insani hókkor ain kanunor elamdar U Aung Thu ye MCN ot tozkora gorí giyé. Eddur óile buzí faijjó buli acá gorír. Añí Ansari tuáñrattú bidai loiyum. Tuáñra nizore nize, nizor fuain, nizor egana guccí, ata hañsé asé dé dengor bangor ókkolore kéyal rakó, ata hañsé saf rakó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.